okhawo amene tidayika mipando ndipo amadya misonkho yathu ife tili nako kuthekera kwa ayankhula langa dzina ndi Ndevu Zamwayi Wonder Msisia tili nawonso amsukuluzi a Jona Bankuku takulandirana msukuluzi tathokoza kwambiri komanso tili ndi amaphang'ombe a Vayana Chunga takulandirani a Vayana Chunga aina thokoza ena kama na akuti tipasane ati mozi mwa ife pano pakhale mng'aluli kumangopeka kuti mng'aluli mwalitenga yati pasa Brian ife maina nati mng'aluli atikwanda banda kala mng'aluli so officially Brian Banda chizukulu yana njai mng'aluli no tu bana pena basi mmene tutenemu nkuti kumzuzu a UTM ali mkati moponya voti mmene afuna kusankha mtsogoleri wawo kuyambira panopa mpaka nakupita chitsogoloku president wa UTM komanso ma positions ena amene ikhalira convention auponya voti kumene koko zitakhala kuti mkatikati mwa programuyi china chake chachitika kumeneko nkuti atiuza ife pano tiwolokera kunzuzuko chifukwa kumeneko tili nayo Feston Malekezo Sam Kalimira komanso ndi timu ina yonse amene ali tcheru kuti pasatsatane wa convention imeneyi nimaona ngati tiyambe kuwauza Malawi zimenezo zofunikira nkhani zathu mprogramu yathu ya lero ndi zikwanje zamba kuoneka madera ena ndi ena kodi Malawi amene tikumfuna ndi ameneyi akutulutsa zikwanje ndi ndani chovuta nchani ndithu kuti tizikhalirana popanda kuopsezana wina saope chifukwa choti wina kunjoya ufulu wache pavuta pati kodi amene amagwira ntchito yoteteza agona pa ntchito kodi amene amayankhula ndi achinyamata mukuwauza zotana achinyamatanu kumakampu osiyanasiyana azipani za ndale izi ni nkhani zomvetsa chisoni nkhani ina ndi imene timakamba pa ya UTM kuti kodi UTM yapanga bwanji dongosolo lake kufikira pamene alipa tungofuna titaunika mbali imeneyo inanso imene tikufuna tikambirane ndi nkhani za chisankho kodi zolembetsa zikuyenda bwanji uku kuli mbali ya National Registration Bureau daenda mwina takaona ndithu kwabwera tija timakhanga timatenti tija anthu akujambulisa zituzi anthu akachita register mala amene ndapita ineyo zimachedwa pati ino asambo nde nimati azibambo inu nkhani zimene tikhale tukambirana ndi zimenezi koma tisanatero bwanji timve uthenga uchokera kwa masponsors athu a Celis Enterprise. At Celis Enterprise, the low price event of the year is finally here. Black Friday. Get original products this November 29th with crazy prices like solar tank, Quint PDQI wireless charging for just 125,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Winter paper A4 8GSM at 11,000 kwacha and save 3,500 kwacha. Buy brand new Samsung A05 4GB RAM, 128GB storage at 270,000 kwacha and save 30,000 kwacha. Redmi A3 4GB RAM, 128GB storage going at 250,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Get iPhone 11 Pro Max, 265GB storage at 1,150,000 kwacha. Save 150,000 kwacha. So get to Celis Enterprise this Black Friday while stock lasts. In Lilongwe, we are in South Park Building in Area 3. In Zomba, we are in Celis Enterprise. Kupitirira ndi program yathu ya Hot Current tokoze ma sponsors athu a Celis Enterprise amene akunena kuti pa 29 November kokhala ndithu Black Friday kumene koko pamene anthu akagule katundu akuti ndiluze ndineyo muwine ndino tiyambe ndi inu Vayana Chunga amaida ake adayimba foni amadandaula ma pronunciation amayina limozi mwa dzina limene anadandaula ndilani yes kuti anthu manena kuti Wayana koma ndi Vayana yes nene ndifuna zili chula bwino zina ndaonaso kuti Vayana mukuyesesa Vayana Chunga maphang'ombe pamene kudapadali pa 13 yes pamene anthu ena adanena kuti posakhutisidwa ndi mmene zikuyendera electoral process amafuna atakayenda kumseuku amene wambira dali zipani zotsutsa ndi amalawi ena komano zikuoneka kuti demonstration imeneyi sidakafika kumapeto
chifukwa choti mkatikati mwa ndime adakumana ndi anthu ena amene adanyamula zikwanje, ndipo zithunzi tili nazo moti tikamayankhula nkhani imeneyi tikhala tikuona chithunzi chimodzi chimene anthu ambiri akhala nacho chidwi, mbambo wina wake akuchita kuoneka kuti akumusenda nacho nkhongo pamenepo. Zimenezozo ndiyo kuti even mukaona amayi amene akuyenda pambaliwo akuona ndi abambo awiri akuyenda mbali yakoyo kumachita kudabwa, amayi mutha kuwaona even amene akupangira pakamwa pawo abereka mwana kumbuyo kwawoko, nkumachitika zimene zizi Malawi wa 2024 maufulu athu titakhazikisa kuti tizipanga zinthu malingana ndi maufulu osiyanasiyana amene tili nawo mdziko muno. Now, see now, that man is running away. I think atapulumuka kuti adampasa mbama ya chikwanje. Akutena amene akuyankhula sadamukhape koma adampasa mbama ya chikwanje ngokummenya nacho mphepetemo. Nde uyo akuthawapo. Now, achunga. Nkhani ziwiri mwina zimene tikuyang'ana apapazi. Tikamaona zithunzi ngati zimene zizi. Yes. Muziko limene tikunena kuti timalemekeza maufulu anthu, muziko limene tikuti tili mu democracy, tikhoza kumasunthana maganizo koma tonse kumakhalira pamodzi. Tiziziwerenga bwanji when we see such pictures? Zomvesa chisoni. Titha kusemphana maganizo pa nkhani za chuma. Pali nkhani zine zimakhala subjective. Kuta izizi mwina koma osati pa nkhani ya political violence. Ayi. Nkhani ya political violence kaya ndi wa Malawi Congress Party, kandi wa DPP, kandi wa UTM, kandi wa AFOD. Ine ndikukhulupirira kuti Malawi nali yense amene amakonda dziko lino. It should not matter kuti akupanga ndani, tonsefe tiyenera kugwirana manja ndikupanga condemn political violence. Tidanena apo kumbuyo kuti amene mukhapa wa ndi Malawi. Ndipo masiku ano kumajambulidwa zithunzi. Masiku ano anthu amakusatana mota anthu atchula kale mayina anthu amene wapanga izi. Tamva mayina ake. Yes. Boma limatha kusintha. Zipani zimatha ndithu kutembenuka. Andalewa amene nthawi zinamatha kugwisa ntchito amatha kusiyana apo chwa ndikusavutika nokha chifukwa cha ndale. So kwa ine izi sizonyadisa, izi nzomvesa chisoni, and no one in their right mind, in right frame of mind should be celebrating this kind of behavior. Komanso dandaulo lina nkumanena kuti kodi apolisi tikudziwa munapita ndi magamoto zanu munali kumeneko mwamuona munthu ali ndi chikwanje amene ndi weapon mwenera ndithu kuti maina kupangapo action osati kuti mudikire kuti wina wake akhapidwe kapena wina wake amenyedwe nde muchita zinthu zina. Ine ndikupempheni chonde apolisi, we know you're a very capable team, you can do better. Apa amnakatithandiza maomaliza nene motere. Inuyo andale chonde musamagwirisa ntchito anthu. Ndonena kuti musamagwirisa ntchito anthu chifukwa chonena kuti alipo anthu ena amene akumanena kuti yayi ife andale ife sizi kuti khuza. Ine pamene ndikumazifunsa kunena kuti kodi tili ndasogolera mdziko muno. Yes. Tili ndaboma mdziko muno. Yes. Would they want this kind of country, or would they want dziko lathu kuti liende mu direction of violence kati? The answer is, under normal circumstances, your answer should be no. Ndengati simugwirizana nazo aboma mapangapo chani? Yes. I would have expected kuti aboma kuyankhulapo ngakhale mwina asogolera dziko lino kuyankhulapo very strongly condemning this kind of behavior. Koma zikuoneka ngati kuti basa anthu angoponya ma social media akudalira mwina hot current kuti yankhulepo. No. Ma leaders athu nkhani ife tinakwika ngusogoleri kuti mutithandize kayendesedwe ka dzikoli. Ndipo zinthu zonyasa zikamachitika ngati zimenezi, zinthu zosakondweresa, chonde rise up to the occasion of power and condemn it. Or mtaziwa kuti mwina anyamata anu pina peke that involved, it does not matter. Kuma you have to be seen to condemn this, because as a country this is bad. As a country this is bad. I don't think kuti alipo amene amaganiza kuti tikhoza kumaona zithunzi ngati izizi pamene tikukhulupirira kuti tikuchita machiwa ngati democracy. Apa nkuku pamene mwina mukhale mukuwikapo sonanunso ndemanga pafunso lomweli ndimati tipiteso chitsogolo. Taonapo ndithu ma president amene adakhalapo mdziko muno, Abakiri Muluzi, Joyce Banda komanso Peter Mutharika akulemba chikalata limodzi kudzudzula zimenezi kuti I think zimenezi zilibe malo Malawi wa matsiku ano. Malawi apano pa sitikuyenda tizona zimenezozo.
chimene chinali chopasa chidwi ndi chokuti statement imeneyoyo yayankhidwa ndi anthu ena amene akuwauza kuti inuyo atsogoleri atatu inuyo simungamazuzule zipolowezi chifukwa mu nthawi yanu nanunso buda ali zipolowe mokuti anthu ena mpana amakumbusa akuti zipolowe zimene zimachitika mu nthawi yawo apa nkuti sitinafike ku polisi apa nkuku mukuona bwanji ndale zimene zikukhalamo mu nkhani ngati imene iyi the politics that we are doing at a time pamene anthu akukhala ndi mantha kuti kodi Malawi wokomera tonse uja ndi amene iyi ineyo ndiyambe nkunena kuti ma former presidents kubwera pamodzi kulemba kalata imene analemba ije, and if you read it very carefully amalemba zinthu zotsindika kwambiri kupanga condemn, calling on the president the state president to condemn, calling on Malawi Congress Party to condemn, and nkunena ndithu kunena kuti demonstration it's a constitutional right. Ndimafuna ndiyambire pamene papa ponena kuti ndingobwera pang'ono zipani zotsutsa boma zilanena kuti ufuna tipite kunsewu. Dr. Lawford Pani DC walilongwe yes adanena kuti msapange mupange tsiku lina apolisi alikuwa apule adali chakunchinji uko. Now our opposition adanena kuti kodi tikusutiri mapempha ayi ngati mudanda wazo na polisi ukha kulibe if we have got our own men who do a peaceful demonstration. So if you're on the same date na kuza niyo titanibe tipita. To my surprise, apolisi anali busy aja anakapezeka kuti ali pa Lilongwe community ground mwangozi ena akapezeka nakasadali busy aona busy ndawa busy ali nchimbaula magari moto angapo chimbaula chidalipo koma busy aja ndi awawa. Number 1. Number 2, ndidawafusa akalanda zanga yes naphunzira nawo disclaimer ndiye ndikafusa kuti kodi awasimba mangawa mmenda nawo koma shoulder to shoulder munali nawo limodzi on the patrols muni amapanga town imu sada yake mulibwino kuti kapela dali undercover undercover police yoenda nzikwanje. My first reaction abwana the last time ndaona anthu akwenda ndizikwanje musewu nthawi ya DPP Victoria Avenue yes amakwera pick up bwana amene mumati bonisa zikwanje nkuti tikufuna tikaende panali pa 20 yes July adaombeledwa anthu aja a day before ankaenda amene muja kumapolisa zikwanje. That was the time. Yes zinachitika zimene zija yes awa ali pano yes boma la pano la MCP yes ngati kunali chinthu chimene amaenda nacho ngati kadi yoti DPP asazamuleso ndizikwanje za amene aja amaenda ndizikwanje musavotereso koma ifeyo bwana kunkuyu adakhala pamene mwakhala. yes ndana malongo yes munadana malongo ndikumbukira chimene chimozi chimene akunkuyu ankanena yes kuti DPP ati mulungu sanga aloleso kuti akhale pa anyamarano amaenda zikwanje. yes mavesesi yes now lero zikwanje zinza ndani now ndikupita mukupita ndikupita chabwino. I know kuti Mike Abwira amene amalankhulira MCP Jesse abwera kunena kuti tipatse ni evidence kuti awanda MCP. That's number 1. Ndatu akhale nawo nena kuti ife tukazira awanda DPP ndene mazalira kuti poti nda DPP pa natsutsa kunena kuti ndimene DPP ili ku opposition ndimene polisi yathu timayidziwira wina sangana ame kunena kuti wa DPP athotenga chikwanje chimene chichachi kumakaenda ndi wa polisi sizikatheki because timadziwa kunena kuti kwathu kunoko zipani zolamula zimakhala ndi mphamvu at that particular time wa polisi umaupa transfer mavesesi kuti agwire azusidwa mkazi ndi ana ngatali wamuna ngatali wamkazi azuzisa abambo ndi ana chifukwa akamuponya ku Guantanamo. Where it's worrisome now wanda ndipo nena kuti 4 times now zimeza chitika muzinda waliwokwe chabwino. There was a time imene magayizi Malawi First motsogozera nda bondi kalidwa amapita State House. Yes ukumbukira yes tilaza khala mpaka nandipa kuti ndi anakomana ndizikwanje pena mpaka anthu ayisana kafike State House. yes ulendo wachiwiri ngwapambowe yes ulendo wachitatu ndi masiku apitawo anthu akupita ku mchinja DPP kukapakitsa soka azama cha ujenu. yes yachifolo ndi abwana in all these cases nobody has been arrested.
unfortunately. Now you tend to wonder Apolis, are you telling me kuti monsemu palibe elements of criminality za umbanda simuziona that would warrant anthamangirwe? Kodi mayora mundanya matano mukamapanga claim kuti mumapanga operate independently, who are you fooling? No kapena muti pusitsa ife. Was in all fairness they have done a bad job. And then our Homeland Security Minister and that part, is he still there? Is he still in that position? And come on, I went there and you're okay with that? Pali mfundo yabwino imene wanena Jonah imene ndikuona ngati kuti andale athu samadziwa kuti kufunikira kwa. Do you know kunena kuti zinthu zimene ankachita Malawi Congress nthawi imene anali pa ulamuliro wa chipani chimodzi up to now nkhani zimene zija nzonena kuti zimasausa and it took a lot of effort kuti afike ponena kuti anthu enkumanena kuti atapase second chance. It has done, they've gone through a lot. Mumakumbukira mpaka na chakwera anachita kupepesa mpaka na pano anthu amawanenabe Zulo mawalinga. Yes. Amutalika myama yankhula ku phwando lawo la Tina Ndala. Oh yes, anafotokoza. Akamakani omwe. Yes. Akuti fisi ndi fisi. Yes. Fisi akachoka phiri la soji kupita kundira fisibe. What did he say? So he's talking from yes. You had a very good case kunena kuti amakosana pepani zazinkachita kongresi mutikhululukire kuma si ifeyo ife wa new blood and Amalawi ena anakukhulupirirana osati onse but Amalawi ena anakukhulupirirana and here you are in power. So no mukamatenga so zikwanje olo mukamaoneka kuti simukuchitapo condemn nkhani ya zikwanje. Conclusion imakayonena kuti ndekuti mukudziwapo kanthu komanso zimene zikamachitika ndekuti mukuluza moral ground. Ndipo vuta kuti inuyonso pano muzaime siku lina ndikusanena kuti makosana musavotera awa chifandi chipani cha zikwanje mpazana kuti inunso ndazikwanje. So tukupempheni andiso awa amene akumanena kuti yayi awanso nthawi yawo amayi nthawi yawo atati nthawi yawo kunaliso zikwanje. A wrong plus a wrong do not make a right. Ambiri wamakanja ama 50 kwaje. Owalemba talemba ni zitu mabando 2000 ambiri ndamene wotu. Silinga manene fuchanena kuti zidachitika kumbuyoko ndiye zolakwika ndiye tinene kuti panopa nanusota pangani kuti mufanane draw ndiye tizipita kusogolo tikuendesa chani. Tikuendesa chani tupanga zibwana kwambiri. So for me just to agree ndizimene anena achimwenewa nkhani ndionena kuti it is 4 incidences. Kumaboma mukondeka kuti ngati you are not in control. I opposition mbali awa yankula. If you would expect kuti ngati government amene atulakuta atankwa nipo. Muyankhule. Zimene chimene chikuvuta apa and not just Sanjalalo living camp. Kuma chite active. Yes. Vudo sikuti kodi akumenya nawo ndi ndani. Yes. That is neither here nor there. The fact yokuti anthu akutusa zikwanje. Yes. MCV ili mboma. Yeah. It is in your interest to find out when wasi kwanje ndi ndani. While you're trying to find that, condemn it. Yeah. Kuti pa watch yathu. Yeah. Sitilola kuti anthu azituza zikwanje kaya anthu okukhapa na okhaoka kaya ndinuyo. If we don't care kuti ndi ndani, but we cannot have Malawi yoti anthu aziyenda ndi zikwanje. Chifukwa munthu wina akaka upanga exercise of watch. Ine wonder. A few ministers I have spoken to. Yes. They are kumbali kona Sara nkula ndiwo. Yes. Kuma kunena kuti izizi. Yes. Zujini samanyazi. Yes. Already Amalawi yembekeza zambiri from ndani. Ifeyo. Yes. There is already a lot on our table that we have to attend to. Yes. Tizikakhala busy kumaka detsereraso pasipeni kupanga pati. No, mavuto anu ngambiri kale. Exactly. Simukufunika so zikwanje. No. Munamakakhala busy kumakonza zinazo. Yes. You don't need anyone. As I was coming here wonder. Ndimandifuse limozi. And ndiyamba ndino amapango. Yes. Amapango may help me. Yes. Can chikwanje be a strategy? Yeah. Can you use a chikwanje kumakeza somehow? Yeah. Even in njira yokika yawo opyeza anthu. Ubanga how you think anthu awango tuluka? No, that's cheap. Mukuganiza kuti achinyamata awawa. No. Analipa ngati. Mukuganiza aliyese wangochoka kwao ndi chikwanje wakuma na mango. Analipena baja awawa. Somebody had assembled these people. Ineyo, this is where. Can this be a strategy in 2024? No, it's not. Ndirankhulizwa mankhula. Mamsanga kusanga. Yes. A president Jawera anabwera nkunena kuti pepani Amalawi. Yes.
tasintha ndiye ndinofuna wapemphe mogwada kunena kuti a president alipo ena amba kudetsa zimene munkalapacha and muti mwaone awa ameonenera pamakhala kuti pali wina wa udindo osaganiza bwino wayingalitsa awawa nkwapanga instruct disease ndiye popeza amakhala ndi anyamata osowa zochita ntchito alibe sanalembedwe amatha kuona ngati apeza yaganyu yatsuku limenelo kuti ganyu ukanteme malawi zako kuti ulande 5000 that's how how can that be employment. Pali nyimbo ijochuka imene Danlu anaimba akuimba in favor of DPP at the time amakamba zonena kuti lozanizano ndiye posera pompa IMCP nawo sanakambapo zonena kuti amaloza misewu akabwira anapita mpaka na kuzomba malosena sana kumaloza zimene apangacha funso langa muthakuloza zikwanje ndikumanena kuti anthu akanena kuti lozanizano inu kumaloza zikwanje kumanena kuti under our watch mwaziona sitimasewera ndi ana Moses kunkulu no you can atha kubwera sopano pa ndikuzatu sankhani zikwanje ine ndimona ngati kuti ndati mwene anu mwapemphe abwere abana these guys promised to be different. Yes makamba zoti achakwera kakukhapana ndi afford. It doesn't matter as long as izinto zochitika Malawi munomwe ino ya bwana and ineyo ndiwayamikire ma former presidents. Yes izizi apangazi unit of purpose apanga unite pa zinthu za phindu za zeru ndine ndimati ndiyakhule ndi my yola yes my yola amene akukopyezani pano pawo kuti musagwire ntchito bwinobwino siku lina ntchito yawo izati imata muzakayankha izizi inuyo muzakayankha ndipo sazakuteteza liso wina wache ngati mukuziwa kuti zimene zikuchitika zinzolakwa mayi wanga timakukondani tikuyankhani pamgulu pano mayi wanga act tengeraniko chisanzo cha anzathu a MDF anthu a MDF amapasa ulemu chifukwa choti amaziwa what they must do safra zopusa so mayi lero lyathainake makuzani kuti nothing is going to happen to you koma siku lina amene mphamvuwo zizamba tukazapita muzakayankha zimenezi ndimafuna tichite emphasize so nkhani yonena kuti ife pano nanga tili political violence sitimaona nkhope condemn it and will not apologize analipo ena wina of state house tinayankhulana then mamusa zonena kuti kodi inuyo ngati asogolera dziko lino are you proud of this? You should be ashamed of this. Ndama ndiuza kuti koma inu ya media mupanga condemn zimenezi koma nthawi imene convoy ya president did you condemn it? I said if we came here tinapanga condemn. Chimene ndifuna ndanena nkhani imene ndonena kuti if we are not going to be selective no kayandwa DPP kandwa MCP kandwa na ngati pali political violence ife sitikutenga mbali what is wrong and tipepe inuyo amene makhazi pani nanunso takwera ni athuyi pankhani imene musamakhala ndi makaka ayi chifukwa siku lina okhabidwa azakhale mbale wanu siku lina you be on the receiving end. We cannot tolerate this kind of political life and ngakhale kuti even imene ankati convoy ankakana ati usisi convoy ya president despite that ife tidani zithuzi kuti magamoto aswekawa ngamagenda you can't do that. You cannot do that. Malawi ngwatose akulu anzathu ose amene nawo akusemphana maganizo zimayamba chonchi chonde can we put zikwanje aside and differ on mfundo? If we all love Malawi and we want the best for Malawi, then how can you be keeping zikwanje? Amwene musalabiro break apolisi botswe mayora mwa ife sathu opusa ngala Malawi no zokuti kwachitika ma incident 4 kulilongo suna mangali yese tukuziwa zokuti anthu anagenda konvoyo munamanga anthu 12 kutaniso ife tukudziwa so mwamaklema kunena kuti hayi ife timembe patoka sifo opusa tukudziwa zimene mupanga exactly so tukudziwa ende amene kunena uzira kuti pali nthawi nkachitsiru pali chithuzi china chake. I wish if we able to show azikwanja kwenda chonchi apo gali moto ili apa pompa tili nacho chithuzi chimene chocho. Are you sure question is akuti complainant sana bwere inu inepo usachedwa pa chunga ndi udusa cha traffic amaimisa magali moto anachita control magamoto minibus daombana ndi gamoto inake. You didn't need anyone ukauza they were there sukuona a traffic anangochoka pamene mapanga paja nkupita kwamba wapanga you are there so mapita ukatani
kani ndale mapita ukapangati maselfie makachambulisa because mapita ukaona kuti kusachitike zipolowe ndechi kwanje cha officers kupepera wina kwanecho kupepera cha polisi kupepera this is very sad and I don't know kuti tingatani dziko lino kuti apolisi potina onso ndikudziwa ndi anthu at the end of the day sikuti alipo apolisi abwino ambiri kwambiri amene izi sizikuwasangalasa yes and amafuna atachita act yes koma chifukwa chonena kuti tivomere mungananena chimwene anga kunena kuti ma systems andale mdziko muno amagwira pa khosi polisi yathu kuti isakhale professional kuti akati agwire ntchito moyendera malamulo ayi amaopsezedwa amagwirisidwa ntchito. I don't know tingatani koma this is not sustainable. Ine chimene nakanena kuti tingatani lolani mukagwira anthuwo akuchoseni ntchito mutagwira anthu amalawi azakhala yes because pena wayana anthu amangopa atu I am telling you believe you me nkutheka kuti palibe amene akuopsezedwa koma chifukwa anthu akwaziwa anthu akuti ndi ambali yawo angopa okha chifukwa mutati mwagwira anthu anja inuyo ndikukasiya m'maselo mwanu nkwasegulira milandu kodi amene abwera kuzakopsezani azata kwakupsezani pa zifukwa za pena osangwiraso even okopsezani wanda yes ku polisi kucha yes ka system komangolowetsa anthu ku polisi osati fozi they are trained bwino ndolongo soka mwangu ate kafoni ngazipani yes zimene zakhaduka pa olombuyo munthu ayitiribe mwangu aka mu system uja kuti azikaopseza anzawo umene koko so amakhala kuti sulusa amatantchito koma ngachipani koma ndi mu system ndimo mmene momo so amaopa akangulankhule atakhoti ndi kalakiro kamusi anthu akumtunda nkumaba utiyo uyu very bad intimidation how it works ndiyo kuti anthu amakopsezena kuti sangachite kanthu sing'anga machisanso akhoza kukuwuzani inuyo kuti gwira ichi ukagwira chosanduka mbuzi. You understand? Yogopa. Iwona ngoyimba ntima kugwira chimene chijaji kusasanduka mbuzi wakhwiba so anaina makopsezaniwa palibe chimene angapange yasema kopsezeni inu yogwira ntchito yanu mmene munaphunzitsira ndi malamulo ngati munthu walakwitsa inu simayang'ana kuti wavala mtundu wanji wa t-shirt walakwisa mugwireni so that ifeyo tiziwedi kuti because panopa is difficult for us to say kuti akopsezedwa because no one has dared. Yes. In fact, ndati kanadziwa kuti ande kusamwa ndimafana nene kuti dziko lili zafike posintha nkhani ngati izi. Yes. Pazakhale amalawi ena kuboma, ku polisi, ku opposition, amalawi onena kuti akaziwotche. Yes. Okuti azalolera kuti zawo zide but for the sake of being professional. Ndipo anthu azawanena kunena kuti mwinaso kuchosani kwa mudzozonera kuti mbiri yanu izapita patali ndipo boma likazasintha siku lina anthu azakunyamulani kunena kuti this one is our hero. This one is our hero, son of the soil. Mmakumbukira inu za ame commander. Yes. Zinachitika. Yes. Anundwe atachosa amene yanaona kuti munthu adagwira ntchito mwa adabwezeresa and he was the hero of the land. And I remember what Ajakwira said, I want to correct something that was wrong. Exactly. You understand? So anthu ni mantha asingakonze dziko lyayi. Tise great school tizaphunzitsa anthu kulimba mtima. Chifukwa ife kukhala pano mayankhula zimene tikupanga muziwa kale ife timachitika kuseri. Koma ife timabwera be mozipereka kuti nenani mene munganeneremo koma tili ndi ntchito yotumikira dziko lathu. Mademo yes analipo ndi ufulu wa Malawi mu 2019. Yes. HRDC ikutsogolera mademo kumakhala 3 million march. Yes. Amatuluka atsogolera amene ali pano ali ku opposition amatuluka anawo kupita nawo maseu akadakhala kuti the DPP and amuthalika nthemere jaya ananena kuti fusapiti abana dziwo mulakha chaos koma they went amapanga spirit yomweyo yolemekeza constitution iyo kuti anthu ali magrivances tasiye kuyenda kumseu ndi umodzi abana the moment mukwaletsa baja mmapanga create my emotions osakhala bwino. Yes. Akadanga kwasiya pano kuti pitani anakapereka kalata yawoyo actually jimene manena zonena kuti would you compare would you compare that ndi magulu achakata 2019 moso pali zinthu zina zonena kuti mukamakhala kuti mukuchita respond motero pamene mumazipasa moto zinazi zisiyeni inuyo mulimbikire zokonza dzikoli kuti at the end of the day muzathe kumaloza zonena kuti ngakhala anthu akuyenda kumsewu koma ife onani
izi tikukankha izi tikupusha izi tikuteka maziwa alijonchi no akupanga maina ene jawo Obi. kupita osakala obi taikaso chithunzi chimene chicha makaso chione sa police ndo taika obi chithunzi chicha chachikwanjechi chachikwanje ndi wakali moto wa police ichi toyandikana ichichi mukakhala amene mukuyang'ana chithunzi chimene chichi nkumaganiza kuti kumalawi kunoko tiulolera kuti zichitika zimene zizi inuyo zona musangalala kuti these are pictures zimene anthu azanena kuti in 2024 MCP ili pampando kunkatuka zimene akutibwera ndi malawi muzapanga invest modi inuyo musangalala kuti pali chithunzi ngati chimene chichi uyu anthu sanga muziwe chifukwa choti wavala piti koti alipo ena anthu akutchula kale uyu amene inu apolisi uyuyo angakusoweni kumpeza uyu autisatakadandaule anthu zona pepera tumweko ndechimadabwisa chionera kuti ife tikalankhula mwina mozuzula anthu amanena kuti we are not patriotic mukononga mbiri ya dziko lino kunjako ino zithunzi ngati izizi zikamapita kunjako anthu akamaziona kodi ndalawa is this being patriotic ndalawa kugine ujatu machita anthu amona ngati kuti ena money funded yes anthu amona ngati ati zachitika ena mamugire bati kwa kumalawi I'm just saying yes mmene tikukhalira masiku ano zithunzi ngati zimene zabwana kale and to imagine kuti we are not concerned kuti zimene zisachitikeso kulimbana ndi anthu amene akuyankhula aja kumakhala ngati ndi olakwa how do you sell your country with such images with such images tupita ku break tudandaula kwambiri kuti chonde we can do better tonse tikakhala tikasiya ndale zathuzo apopo we can do better we should not be seeing such images and you know police shame on you tupita ku break ya Series Enterprise I'll be mati wala tupita ku break At Series Enterprise, the low price event of the year is finally here. Black Friday. Get original products this November 29th with crazy prices like solar tank, Quint PDQI wireless charging for just 125,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Winter paper A4 8GSM at 11,000 kwacha and save 3,500 kwacha. Buy brand new Samsung A05 4GB RAM, 128GB storage at 270,000 kwacha and save 30,000 kwacha. Redmi A3 4GB RAM, 128GB storage going at 250,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Get iPhone 11 Pro Max 265GB storage at 1,150,000 kwacha. Save 150,000 kwacha. So get to Series Enterprise this Black Friday while stock lasts. In Lilongwe, we are in South Park Building in Area 3. In Zomba, we are in Series Enterprise. tulandiraniso pamene tupitirira ndi program yathu ya Hot Current lero ndi la Mulungu pa 17 November 2024 mene tukambirana apo nkuti ku Mzuzu anthu akuvota kusankha maudindo osiyanasiyana mu chipani cha UDM timati tilowere ku Mzuzu not crossing koma tikambe zimene zikuchita ku Mzuzu akakonzeka kumene koko tikhala nawo akuti joina ngati sizitheka tipitirira ndi program imene tikuchitiramu finally convention ija yatheka ndinaona nthawi inake Khumbo Soko anabwera amacheza ndi Samu adafusa ndiye sakawiri sangapo ndithu kuti are you sure sitimva zina anthu are they not just wasting their time so according to Khumbo Soko mmodzi mwa maloya aku UTM amana kuti ayi malingana ndi mmene zilili kumene koko zinthu zili bwinobwino chifukwa chokuti akuti madandaula amene adalemba kalata amene ali tine kuti chani vice president aziko lino amene so a former what is zinatuluke society vice president aziko lino kuti ndi president a UTM yes so amene so ali president a UTM unless tikamva zostatira aliwo sadazione sizidapite kwa Asoko so it was difficult for Asoko to comment on some of the concerns that were raised by Michael Usi in that respect so you anangoyankha kuti amene zaendera zinthu zimenezozo
palibe munthu angabwere kuzadandaula asati azina zizonse asintha zinthu zina ndi zina kuphatikizapo tenure of office ya NEC members poyamba idali 4 years ndauti makhala ngati yachita misalaini ndi imene amasankhana after every 5 years so asintha zimezo to 5 years. But quickly tisanapite pa zimene zikuchitika panopa ndimangofuna nditangotenga reaction yanu kuti zakhala zooneka bwanji kuti Michael Usi amene ndi president padakali pano wa UTM kufikira atasankha munthu wina sadapite iko kumene koko zimenezi zakhuza bwanji chiyembekezo chimene anthu ali nacho ku chipani cha UTM. Ndiyambe ndi inu achunga. Koma ndale nthawi zina umati ukaziona ngakhale amatinena ndalewo kuti kodi nchifukwa chani achinyamata ambiri simakhala ndi chidwi choti mulowe musakonze dziko. Koma nthawi zina ukaona zinthu zimenezi ndi zimene zimakuchosa mphamvu nkumanena kuti moyo wa ndale umakhala ngati kuti basi ungopangirana nkhanza ndi zipongwe. Anthu amene amasangalala ndi Michael Usi pa social media paja akamapanga za masewero ngati amanganya kuona anthu omwewo kungo 1 minute later amanganya asanduka Michael Usi avala suti akuyankhula ngati mtsogoleri wa dziko wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kapena mtsogoleri wa UTM kupezeka kuti kumuderatu munthu kumutukwana ndikumalira kuti koma kundaleku ineyo am yet to see munthu mu UTM amene mwina wadedwa kwambiri ngati iwowa. I'm not siding with any kutika iwo kwaikira kumbuyo izimenezo ndizawo za kuchipani koma all we can know is kuyambirira komwe atamwalira achilima achimwena akuoneka apawa anthu sana wafune ndipo panalembedwa zambiri za chipongwe za iwowa even atasankhidwa kukhala vice president zimachitwa kuoneka anthu sana akondwe ndipo zinthu zambiri zachitika. Now ndimangonena kuti zimene zozo nthawi zina zimene anthu ena zimawachosa moralo kuti koma kundaleku kukhala ngati kuti nkovutirako. Ine ndinena kuti anthu aku UTM ali ndi ufulu wosankha sitingawasankhire kafuna akabambe asankhe kafuna akambala atenge akambala kafuna maikaliati kafuna mtumbuka apite kwa mtumbuka. But at the end of the day mpungwe umene unachitika pakatipa siwothandiza chipani chifukwa anthu akaona amanena kuti sono anthu amukwanyozawa sono winayo akatenga chipanicho ndiye muzayembekeza kuti anthu amene mmanyozawa azikupanga ni support in the same manner imene Ausi amafuna kuti muapange support is in the same manner inuyo amene mutatenge chipanicho mutafune kuti awonso akampe Ausi akuthandizeni. So ine maona ngati kuti tifike pa saizi pa intraparty democracy yoti mutausemphana maganizo koma samachite kufika pa chipongwe chotukwanana ndipo zinthu zina zimene mayalusana UTM ndi zinthu zakuchipinda. Palibe chipani cha perfect aliyense amakhala ndi zovuta zake. Chipani chilichonse chili mavuto ake koma mavutowo mamembala samachite kudziwa ziko samachite kuziwa kwati kuti zulo munakumana mwakangana mwakuti I learn to have party discipline. Vuto limene ndimene kupangisa zolo zipani za masiku ano zambirizi samakhale zogwirizana. Now I'm only hoping kuti akamachoka kumzuzu akhala ogwirizana because kunyozana meme manyozanako enawo sopana manena kuti mwachitenga chipani yendesani ndi sopano tione. But I hope kuti this is going to be a new phase. Ino amene mutapambane pitani kwa iwo amene asalira kumbuyo extend timati olive branch tiendere limodzi achimwene pete tinanyozana tinatani akanda sisi koma apatiyeni tikonze chipani. Let's move forward. Malawi ikufunika zipani zogwirizana za masomphenya za usogoleri wabwino zopereka chisanzo chabwino komanso inu ngati muchita claim kuti mukhale opposition ya mphamvu mwene khala opposition yonena kuti anthu akayiona azikhala inspired azipasidwa chikhulupiriro komanso chiyembekezo chonena kuti awawo atatalo wamboma zinthu zitakuyenda. So it is sad ndimalize motero kuti panali mpungwe koma apapa ntaona kuti ayi lero lomwe zinayambira amene tikuona zithunzimo zikukhala ngati kuti bata lapezeka. I hope kunena kuti zosatira zake ziyenda bwinobwino komanso avota anthu amene atathandize chipanichi kupita pasogolo. Ndi mawu amenewo tafunire zabwino zonse a UTM kumzuzu. Tafunire zabwino zonse a UTM kumzuzu kumene akhale akusankha atsogoleri awo asopano nkhani si pa 17 pano pamene padutsa pamene papa going forward
ikhala UDM yotani. Chimodzi mwa chinthu chimene amasintha constitution yawo kumene koko inali amendment yokuti president wa UDM adali ndi mphamvu zosankha running mate wake kuchokera kulikonse. Zimamulola mphamvu zimenezozo and automatically munthu chakamusankha running mate amakhala vice president wa chipani. In this case ya usiyo mmene ayifotokozera achungaja kodi azindikira kuti padalipo lakwika pano pakunena kuti komweko asankhe president asankhe koso chani vice president. Is it to fix what they think was broken in this case? Yes. Kani ya usi as an example. Exactly. Mene tangoona kunena kuti akuti tufuna tisinthe pa president asimasankhe running mate yemwe akapitira pano ka vice president akona ngaruti alira akona ngati kuona kwa kuti usu watiliza pa chiganizo chimene malemu adatani adapanga mmene ndimaoni nalo ine tsapano kuti koma sidali malamulo mwawo. So sikuti malemu adapanga zimene zai malamulo mwawo zikuona ngati kuti sizinaende chifukwa usiyu mwina sana inawo in good taste ndienda kumeneko. So chimene chachisankha kuti convention munthu first vice president azisankhidwa komweko amene yoyo ndabala zakhala running mate ngati vice president wa chipani. So not running mate munthu mata kusankha. Yes. So we'll see how it goes. Mena kunena abana kunena kuti sindikudziwa ausana ne ulatu wa chipani as far as I know sana ulatu wa chipani zoti akhala kumeneko. If you ask me ndukayika. If you ask me probably it was the right decision kunena kuti magaye ine ndikuzisiya kaye. Chifukwa no, and the animosity the environment abana chikondi sakakamiza abana the environment wasn't favorable for him. Who knows? He could have been embarrassed even there. Antu manga opo kuti magaye uite Thailand zotekaso. Anali tsogoleri onena kuti the senior people around him amene kama ma support base yawo they were not in support of him. Why should that be the case? Pamene malamulo mumankapanga iwo malamulo kuyambawo sankaziona spaces because ngati president amapasidwa mphamvu and it actually says yes udatha kusankha wina aliyense. Wanda iwe ndine takambira program ndabwana as long as ausi ali vice president ndakumana kufana bedacha kwene kumene kuja ali so you think kuti the most vuto lalikulu kwambiri is because ausi akupanga associated MCP. You think that is the problem? Ineyo personally uona ngati ntocho chifukwa ukatengera ma conspiracy theories awo ayutema amene amakhala nawo pa imfa ya Chilima pa zimene amanena ayutema kuti fendazunzika kwa alliance amakhulupirira ndithu kunena kuti ausi samaene omakhanso party. Has there been a time where anthu a UDM anamba mango apanga pa accept ausi even achilimali moyo like they thought he was one of them? Has he ever been one of them in their eyes? Whatever happened, their views, it never worsened the situation. Zimene zina mbuya mosemo mionenamo samavumeleza tatuluka ife walasiko wina akhanga kuti ali komweko koma ukhala kwa ausi komweko ineyo ndi uVP post you. Kodi VP is on condition that he must be leader of UDM. I think ni yanzu. And somewhere yes amapango. Chimodzi chimene chandisangalatsa pa nkhani ya ausi chonena kuti pamene amayankhula ananena kuti kodi munthu amene samwamamowa amwitani kuti akapemphere pamwambo womwamowa ndamanena kuti kodi utha kupita akuti ineyo ngati simwamamowa and I don't believe in BA kumene kosindingapite. Mawu amene anandisangalatsa ndonena kuti the man is acting on his convictions whether you like it or not. Sinongonera kuti kamugwirizana nawo kamsagwirizana nawo koma nthawi zina munthu uzi chimene umachikhulupirira ngati umachipanga value and you're not willing to sell those values uthakulolera ngati mmene achitiramu makosana ngati kutenga chipani tengani koma ineyo izi siningapange nawo. So pamene poni mafuna kuti I should kwa ineyo I really want to congratulate him. Do you think usindandira kuwiri kuti amafuna khala UTM komanso amachita associate ndi because UTM yes amakhulupirira kuti ayusi akutumidwa ndi MCP is advancing MCP agenda. Yes koma pamene popo pamene ndinazafunsa apo nthawi ina kuti malemu Chilima anali ku MCP yomwe imene
anamwalira mu office. Anamwalira mu office. Ya vice Ndipo president. akuti ndalipo nthawi imene anakumana nawo ndikuwauza kuti mmene mutitani Tichokemo. tituluke. Ani uli ayi. Anawakanira. Kodi anthu anapita kalemba pa Facebook? Kodi anthu anapita kuyankhula? The answer was no. Tinene zona apa. Chilima anthu amampanga respect mu UTM differently from Ausi. Ausiwa kwamba kale ndikale alipo anthu amene sana wasangalase kukhala mtsogoleri. And by the way, mawana alipo mwepo. Mene mwanenera ndipo mwanena bwino kwambiri kuti anthu adakonda achilima posatengera kuti akutani. With that mentality, because mutati muone even theme yawoyo akuti beyond legacy ya achilima. Amene akupikisana legacy beyond 2025. Amene akupikisana follow acha. Alipo apange measure up kwa achilima in that manner. I would say by Galiati anena kuti mwaliva fusona na gwira wako ngamwe but munabweresa element yapo. Yes. Kuti here was a chilima. Yes. When shall we have another? Now somebody trying to step in with that kind of antu amene ali ndi thinking imene yoyo which he created that amongst the supporters. Yes. Is somebody asking for an impossible job here to be a president of UTM? In any manner, there will never be another Saulos Klaus Chilima. Ndipo ngati UTM akuona ngati kuti akambala akabambe amtumbuka ngakhala usamene kuti he would change kukhala ngati SKC ndemo kunamizana and you're going to be disappointed. Mwina nkhani khale onena kuti kodi ni ma characters otani achilima amene asogolera amene atatenge chipanichi angathe kupanga boro komanso. Is that fair? Is that fair? Be yourself. Yes. Yeah, be yourself. What I want to say is, yes. In your be yourself, be original. Be original. Koma, zinthu zimene zimabweresa chikoka kwa awawa. Zilipo zile zimene mapanga. Zote munthu you can learn and borrow. Na weso ndikuzitenga ndikumayendesa chipanichi. Koma, china chimene mafuna kunena chonena kuti anthuwa they cannot afford. Fecho nenda ma personality zao. Sikuti mukachita compare ndi chilima ndipo vuta kuti anthu akonde mwina chimodzi. That's why zimakhala zofunikira kuti anthuwa anakabwera limodzi and act as a team to consolidate legacy ya chilima. Koma khala kuti anthuwa wina wachoka wina kuyendera yake wina kuyendera, it's going to be very difficult to put this party together. Mai Galiati ananena kuti sabato ya chilima titumango iva machitende ndesi zero izikauti chokwepa chilimba lyawo kuli space wo. China chimene ananena kuti ine ngati SG ndikamachoka pano atabereka SG yo sitikusintha makala a salu khope mukakhala president nu musabweso ndi zero za nyuwani zobwesa za nyuwani khope khale mweyo. Is that fair? No, that's what he said. No. It's not. It's not. I'm asking you, is that fair? It's not. In the opinion ya munthu. Yeah, ndinena kuti I know kuti tikumaona kwa MCP. Yes. Kudakalisa luzina za angwazi. Timnaonsa solo za chakwera. Tikumaona ku DPP, kulizina za bingu, zina za bita. Yes. Is it not fair kuti munthu inake abwereso ndi brand yake? For example, one of the four, including Mike Galiati wafuna kukhala apa president. Sangafunebe kuti abwereko ndi china chake choti ichi that's how it's supposed to be. Compare. She's going to fail miserably. Compare to Saulos Chilima. Ndipo pa campaign chisankho chaka chamawa. Yes. Mukundiuza kuti IUTM musengako chizima. Sometimes musipanga blend legacy ndi continuity. Yes. Kumatha kuvomera kuti uyuyu ndi founding leader wathu. Koma ifeyo ngati chipani tufuna tipiteso kusogolo. Ndiye motelemo tizithaso kulola kumpanga empower amene atatenge chipanichi. Yes. You are holding a floor. Munthu amene ati apambane ku UTM. Yes. For branding purposes. Yes. Khope yake pali ambiri pere paja mwene ena kumutsa kwadziwa. Right. Azikhala ndi nkhope zawo pasalu paja kazina zikhabe za SKC zikhalapo koma zina paka nkhope kandi akabambe kandi ya Mai Galiati kandi ya Tumbuka kandi akabambe akambala midzimu ujadziwa kuti ndi amene we. They cannot just keep on having khope ya chilima forever. No, for branding purposes, as hard as it may be, yes, we accept it. We lost, and we move on. Ine kuteo even mudi imene imabwera ku holo ya ukoko. Yes. Kuti pamasabwera mudi onena kuti anthu akuliabe that I respect. Yes. Koma pafike pena ponena kuti ata kuponga move on, ndi kupanga adjust pa zinthu zina zake kuti anthu awa akhale their own beings.
chifukwa alipo ena even pa campaign pawo ine chilima ndeni madziwa, so what? Be yourself, young man. Uze ni fundo. Uze ni zanu. And china chimene mafuna nene chonena kuti mai Kaliati amayankhula ngati individual ni maganizo awo. Yes. Ngati chipani also avoid kuti china chili chonse chokhuzana ndi. But where do you draw the line? Kuti she's speaking that as an individual and not as a secretary general. Even atakhala secretary general. Yes. Si chipani that democratic. Yes, and panopa maudindo awacha ata pamene akusankha yeye. Chimene mafuna kuthandiza chonena kuti mmayenera kuti mugwirizane. Msogolera tokhala ni maganizo. A majority ndikumususa. That's democracy. So izizi zomangoyima ndikunena kuti enda ifacha ngani tu ndonera aliyesa magwisa ntchito dzina la Chilima. Yes. Ukangoponya dzina la SKC kuti umacheza naye madziwana naye mnapisa mozi chipani. Umakhala kuti iweyo ndekuti iweyo wazigulira malo ku chipaniko. UTM ngati mufuna kupita kusogolo, you may have to reach a stage yonena kuti you cannot abuse rather the legacy ya Chilima. Ndikumaona ngati kuti ikugulira ni malo pena pali ponse pamene mukupita. Amalawi azamkondwerera ndikumulemekeza Chilima forever. Unfortunately, sauzakhala pa ballot chaka chamawa. Do not abuse the Chilima legacy. That's a better expression. Don't abuse it. No, don't. Whichever way you want to ujeni koma ngati mukuziwa kuti mukugwisa dzina limene lo ndicho linga choti maopsezere anthu. Zijanika nkula zonena kuti yes. Ena olopangozi ya ndege. Yes. Nkuganiza kwao anapeza political capital. Yes. Ajithamanga ndi imene yoyo. Kampeni ngokhala imene yoyo. Ndine kanena kuti ihayi. Don't abuse. Pera pakeso we end up degrading. Kodi makhoti adayika ncholinga chokuti anthu akasusana azipita koma amatha kubweka kukuzani zokuti yayi izizi musamabwere kunoko kumazango kuti pasapise. Don't abuse court processes. Abakana. So let us be fair. Yes. Mmene upangira zinthu zathuzi. We know kuti Amalawi tidaluza munthu wokuti usitizampezaso. Yes. Koma tisachita abuse that. Tipite nthawi yathu yatithera. Zachisankho. Tukamba pano ali phase 2 Amalawi Electoral Commission akulemba anthu kuti avote. NRB alipompo umwe napita ine napeza ndithu anthu ena akulembesa koyambirira pamenepo. Kudabwera munthu wina amene zaka zake zidali zosakwana titawerengera pamenepo poti dapeza kuti ayisadafike 18. Adali nkachazika ndi adabwesedwa. I was there, so I witnessed that. Now tikuchiona bwanji chisankhochi in general tiyambe ndino pankuku mothamangisa nthawi. We still have my gray areas. Tabwino. Muli dzina bedzo tsamwitsa. Yes. Zimene ndikanakonda kunena kuti tikhale very fair to the electoral processes. Yes. My electoral stakeholders tonse tibwere pamodzi nkumavomereza poena policies kuyenda kofuna tikonze. NRB court idalamula kunena kuti adzipezeka ma centers zimene mulimeke. Reports asungisunena kuti madera mwina akupezekamo. And ntchito imene yoyenera beyond verification yona dzimanga register chamuzika akupanga. Koma we still have ma centers ena kumene NRB yo sinambe kugwira benchito. We still have my issues anthu amathu kabweza bwerani kwakuti. So ndibwereze zimene ndanena sija kunena kuti chisankho kuti anthu achivomereze kapena kuti achikane tikonze panopa. We do not expect kunena kuti tizakhale ndi free and fair election chaka chamawa when we have got mabo ena pakadali panopa. So asambo ndi anzawo zipani zotsutsa boma kuphatikiranso Malawi Electoral Commission tinanena last week kunena kuti ma concerns amene ena ali nawo tisankho apaka trash kuti basi ndimopa chisankho. Can we listen to them? Nanunso ako opposition. Okay? Pali ma issues ena yake tisankho gwira kuti nthawi kutha. Chifukwa chimenechi chitike tipeza kuti electoral calendar ija tukimba kabe step. Yes. So matters you want to do chisankho chitika masanga tipeza kuti chipanga extend kupitira pa 16 ya September. Amene masi mafuna mapondo uja abidira kukhala pali mwaphoponyesa let's sob up. Amutalika amayankhula zulu amanena kuti malingana ndiwo akona ngati afunika zinthu zitatu. Akuti number 1 ikuyenera kukhala kuti number 1 anati chani kuti achani za uje mutenga. Okay. Kuti anthu mukhale ndi uthenga wa uzanthu. ADPP. Yes. Mukwena mukhale ndi uthenga. Number 2 mukhale ndi candidate. Number 3 mukhale ndi resources okutaza. So despite zimene mukuliralirazi koma uthenga mukhale nawo wauza Malawi because when they sort out these issues you still have an election to win.
you still have an election to defend and they have an election to win. Ochunga munandiona ndikugwira foni Yes. kuti mtolankhani wathu David Gadama anapita pa center zosiyanasiyana ndawalemba ripoti then mafuna ndiwerenge koma nthawi sikutilola ndiye ndingomaliza ndi mawu amene mwayambisawa kuphera mphongo zimene anayankhula amuthalika ku Mount Sochi Hotel Golden Peacock rather. Yes. At the end of the day anthu timaona ngati kuti amalawi ndiye kuti china chilichonse chimene tikuwauza atimvera ndipo angotikhulupirira. Zinakakhala zimenezo mwina TPP sanakachoka mboma. Yes. Koma amalawi nthawi imeneja anayiona TPP ndikuzaona kuti ngakhale kuti abwerere mboma koma akupanga ndizi ayi awayayi. Ndimafuna kuti uthenga umenewu upite kwa iwo amene ali mboma panopo Amalawi Congress upite kwa inu amene ali ku opposition kuti amalawiwa amaoneka ngati wogona ndithu ndipo timanenera tokhatoka amalawi ndife ogona koma malawi wakale ndiwo pano anasintha. Amalawi akuona zimene zikuchitika nde ngati mukuona kuti anthu akuvoterani chifukwa chonena kuti pamene paja muzitenga anyamata oyimba kuchola dansi kuwapasa ndalama muzalira muzagulisa nazo nyumba ndipo ndalama zakatapirazo muzazipha nazo. Takhala ndi substance. Exactly. Awuzeni amalawi inu wako opposition mukhale ndi ma solutions kumavuto amene amalawi akukumana nawo. Komanso pozalonjeza zanu tenganipo ni phunziro. Anzanu atonse adachita promises zinthu zonena kuti adalephera kuzikwanirisa. So even zopanga promises zanu be measured up. Inu akuboma chonde have substance yonesa kuti tapanga easy we are better than the opposition chipangani iyi Chabwino. Ndikuona ngati zimene anakatha kuti namiza zatha. Sindikhulupira kuti lasalapo boza lina. Nilipo boza limesana tiuza ndalewa. Ndikukhulupira kuti maboza atha mwina timva kono zoona. 15 seconds. Yes. Ndimanena zoti Brian mwina kuti amalawi kuphatikizapo ife lathandizira amalawi. Kuti tizifunsa mafunso. Yes, uyu wakunama. Amuthandika ndi DPP you want to come back to power. Chifukwa chani? Munasiyaja? Chifukwa chani? Muli chani mufuna mutipangire pano paso. Munayiwalamo chani mene mu. How better are you today than you were yesterday? Ajake. Yes. Achakwera ndi MCP. Yes. Ife tipatsanisho kachiwiri. Chifukwa chani? Zimene zikulepheka panosi. Yes. Simukuzikonza bwanji. Why do we have to give you another chance? Muntu waphika zosapsa. Yes. Paka sonkhano kakondo. Ndokapanga bidi kuti ufuna ujese chifukwa. Justify why? Zilanga baba. You understand? Yes. Tifusana zimenezi. Tifusana mafuso. We are here kuti tisanamizane. Tikamayimba nyimbo ya mtundu wathu tagwira mkono wa papa. We sing that song with a passion. Let's love this country. Zigwanje has never been a solution. Strategy. See strategy. Chikwanje is not a strategy. Amene akutusa Zigwanje padakali pano potha kuchenjera mwa mtundu wanje. Siku lafode limakwana. Ndipo uzaziwika umasungisa anyamata Zigwanje ndiweyo bana. Iweyo anyamata Zigwanjewo ndamene makutetezanu nonse limozi. Muzanyamula maBible ono kuti atazikubverani chisoni Bible sizakutetezani. Actually Zigwanje strategy yoluzira. Yes. Tisire pamenepo. Awa ndavayana chunga amaphangombe. Awa avala ya black ya Series Enterprise. Mani sooneze zochitatu. Nda Jona Pankuku amsukuluzi. Kuno munali ndine ndevu zamwayi Wonder Msisya. Tuyankhula pano jacket ya black ili mbali ya uku. Shirt ya white tie yofira. David Gadama afuna atiuze update ya kunzuzu ni nkhani zina. Ndilani kusajira ma programu. Kadziwa lero kunzuzu lero li usu oyera utuluka. Lero kukhala president wa UTM. Tikatapita. Tikatajoka bane. Au kulipa cha Sam nduji. Koma kuyu Sam ndi Feston Malegezo alicheru kuuza president watsopano. Awa ndisokoneza ndisazika kuti munakhala. Munisokoneza atu. Ewa pia substantive agenda. Zigwanje. Ma TV akubera kumene. Amusena kankapepera ma TV. Ndi akupempera kaya kazanka yankhula ndana. Munisokoneza. Pamene nde pamene tikusira program ya lero. Pitilani kuonera ma program otsatira. Titokoze Series Enterprise chifukwa choti patsira program. Tikusiyani mukumva uthenga umenewo. Kusere kumeneko news. Makomanonse goodbye.
At Selly's Enterprise, the low price event of the year is finally here. Black Friday. Get original products this November 29th with crazy prices like solar tank, 20 PDQI wireless charging for just 125,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Winter paper A4 8GSM at 11,000 kwacha and save 3,500 kwacha. Buy brand new Samsung A05 4GB RAM, 128GB storage at 270,000 kwacha and save 30,000 kwacha. Redmi A3 4GB RAM, 128GB storage going at 250,000 kwacha and save 40,000 kwacha. Get iPhone 11 Pro Max, 265GB storage at 1,150,000 kwacha. Save 150,000 kwacha. So get to Selly's Enterprise this Black Friday while stock lasts. In Lilongwe, we are in South Park Building in Area 3. In Zomba, we are in Selly's Enterprise. Aliyense amakhala ninzake kuti nthawi zonse amakhala pafupi nawe. Komanso amakhala okonzeka kuthandiza. Iye maso ake amakhala pakupambana basi ndipo mtima wake umakhala m'malo. Kodi kupanda ma BFF zingatithere bwa? Sangalalani ulendo uno poonera magemu a Premier League ndi BFF wanu pa GoTV. Lipirani GoTV Super Plus pa mtengo wa 45,000 kwacha pa mwezi kuti musaphonyane ndi